الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وكان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين، آمين آمين يا رب العالمين. أيها السادة، أود أن أذكر نفسي وإياكم بقول إبراهيم الخواص رحمة الله عليه لما سئل عن دواء القلوب، وأجمع دواء القلوب في 5 أشياء. أود أن أذكره أولا وأخيرا نفسي وإياكم. القلوب haray musidɓe julɓe tedduɓe ɓaawo en yettude Allah o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata wiyeteeɗo Allah mo maraɗinmo, juulay ɓurnaɗo tageefo ngo sallallahu alayhi wa sallam, o arsikuɗo en tawneede ndeña yiilo ko honɗum woni lekki fii ñawndugol ɓerɗe ɗen si ɗe nawni. ɓayne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki wo huyre wotere hino e ɓandu bani adama, si tawi huyre nden nde moƴƴi haray neɗɗon fo o moƴƴi, si tawi nden huyre ɗen nde boni haray neɗɗon o fo o boni. ɓe landa ko honde woni nden huyre. nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ɓe maaki ala wa hiya alqalb, wo ko ɓernde nden. bani adama si ɓernde makko nde moƴƴi tun o moƴƴey, si tawi kadi nde boni haray tigi tigi on o boni, fopp ko nder to woni ko iwrata. o ceerno joro maketeɗo Ibrahimul Khawwas rahimahullahu taala o maaki dawaul qulubi 5 ashiya, lekki fi ñawndugol ɓernde bani adama wo ko piiji 5. dafalgal ñawnata ɗum ɗo, comprimé ñawnata ɗum ɗo, pikirwal ñawndata nde ɓernde ɗo. o maaki wo ko ñawndata nde ɓernde ɗo wo ko ɗo ɗi piiji ɗo 5. tawata kadi a fowma si a selli a ndikki tawi ɓernde nden hine nawni haray a fowiɗa nawni haray a sella. ko muuseteɗa wo ko nawnɗa wo si tawi ɓernde nden ko salim hinde hisi haray neɗɗon haray himo ndikki. أيها السادة، ومن بين هذه 5 الأشياء أولا قراءة القرآن الكريم بالتدبر. toɓɓere aranere nden ko ñawnata ɓernde goɗɗo ko hebbingol janngugol deftere Allah nden alqur'an, wondude e taskalgol, wondude e wattangol hakkil, wondude e miijitagol, wondude e faamugol ko ayeje ɗe woni e wi'ude kon. wano Allah yewtiri noon o naaya on yaahi ha gasa o inna fi zalika la ayatin li ulil albab, ko wonande joomiraɓe haqqillaji. ma o inna ɗum ɗo ko li qawmin yatafakkarun, ko wonande ɓe yimɓe miijitatoɓe. ma o inna ko li ulin nuha, ko joomiraɓe haqqillaji wawɓe miijitagol, anda ko fi honɗum ko ɓe jangi ɗon kon. ala dewal ɓurgal mawnugol ka Allah ɓuri uddutugol deftere Allah nden janga alqur'anul karim. ولهذا أيها السادة قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وأول دواء من علاج القلوب
qira'atul qur'anul karim bittadabbur. Haray toɓɓere aranere nden ko wawata ñawdirde ɓernde ma nden kon ko ya humodir e deftere Allah nden. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki e hadis wallazi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bih ma'a safarati alkirami albarara wallazi yaqra'u alquran wa yatata'atu fi lahu ajran aw kama qala alayhi salam. Ommo Allah subhanahu wa ta'ala arsiki wawugol jangugol deftere Allah nden hara himo hunjinde himo sellini himo andi ko woni wolde kon ahkamuji ɗin no timmi himo andi firo muɗum himo gollitirde ɗum ɗo wo baraji makko darja makko ina wondi e ɓen maraikaɓe tedduɓe kiramu safara ɗum ko mikail e asrafil e malakul maut haray ko an e ɓeɗo wonoyte e daraja goto yawmal qiyama. Amma non jangayɗo qur'an wa huwa yatata'atu fi hara mo uttu ettenno e nder jangugol ngol lahu ajran mo mari joddiji ɗiɗi joddi ko o jangi kon e joddi kon ko o tampi kon kadi fi jangugol ngol. wala aqulu alif lam mim harf bal alif harf wa lamu harf wa mimu harf wa kullu harfi min alquran bi asra hasanat. hal feere wotere nde janguɗa e nder deftere Allah haray ɗa mari baraji 10 e muɗum. haray toɓɓere aranere ko ñawdirten ɓerɗe meɗen ɗen kon ko hebbingol jangugol deftere qur'an deftere Allah nden ko nde tippinana ko fiyo nde jange wona fiyo nde mari e cuuɗi wona yen fi nde cuɗire otoje na fiyo nde loote nde yare ko inna anzalnahu qur'anan ko jangetende ko wiya kay ko alqur'anul karim ko qur'anare jangetende teddunde nden kadi aya adiɗo tippade on kadi ko wiyaɗen ko iqra wo ko yen jangu. Neɗɗo fof neɗɗo siɗa faala aduna haray ko ya jangu, siɗa faala lakara ko ya jangu, siɗa faala aduna e lakara haray ko ya jangu. man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhira fa alayhi bil ilm wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilm. qala subhana qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. ene ɓen anduɓe ɓen ɓe anda hino fota wallahi ɓe wawata futugol. izan ayyuha sada fa alayna jami'an insha Allah bitamassuki bi kitabillahi azza wa jalla sabahan wa masaa laylan wa nahara. haray no waɗi en fof musidɓe julɓe tedduɓe jogitagol deftere Allah nden jangande bimbi e kikiɗe jemma e ñanorma wata wonu ñallal awditare deftere Allah janguɗa wata wonu balɗe ɗiɗi a jangari hay wata wonu sa'i goto leere goto timmuɗo hara a jangari a jannari a faljitaka a faljitari. haray moƴƴari inchallah kala faalaɗo yewtude e subhanahu wa taala koyo jangu qur'an kala faalaɗo yewtugol Allah Allah jentoma haray koya natuga julde. saniyan ayyuha al ahibba min dawa'i l qulub khala'u l batni min al haram. yo reedu ndu laaɓu pos e ñamugol ko harmi. si tawi hiɗa faala dikkude hisa du'aji maɗi jaabo haray a laɓɓinay reedu ma ndun e kala ko wiyete kon ko harmi. sa ñaami ha a haari ko harmi kon haray ɗum ɗo woni geɓel yiite jahannama. yaqulu nabi sallllahu alayhi wa sallam kullu lahmin nabata min haramin fannaru awla biha aw kama qal. kala huyre e ɓandu bani adama ko ne'ira ko janɗiri hara koko harmi nelaɗo sallah alih w sallam e maaki wo ɗum haray ko geɓal yiite jahannama haaju Allah subhanahu wa ta'ala ala e sifa muɗum. siɗa faala yo du'a ma jaabo suɓu ko ñamata kon, siɗa faala yo du'a ma jaabo suɓu ko wowlata kon, siɗa faala yo du'a ma jaabo suɓu ko ɓornotoɗa kon, siɗa faala yo du'a ma jaabo suɓu ka hoɗata ton. si a laɓɓini ñamete ma on, a laɓɓini conci maɗin, a laɓɓini hoɗande ma nden, a laɓɓini ɓernde ma nden ko bi isnillahi ta'ala sa noddi Allah subhanahu wa ta'ala o nototoma. ko ɗum sinela rasul sallam e maki e hadis wo bani adama o himo fewta Allah ina ya arab ko ayyo jomiyam ñamete ma on no harmi, jaram maɗa on hino harmi, ko ɓorniɗa kon hino harmi, hiɗa ne'ira kadi ko harmi, fa anna yustajabu lah. oɗo ko hanna Allah jabirantamo o jabinantamo. haray mo be meɗen yo dartu ko honno wonɗa e heɓirde. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. وغوتو ميدن تبري باكو سوتو تا توتو يندي يوم القيامة ها أولند في بيجيني ومن بينها وعن ماله
min ayna iktasaba wa fima anfaqa jawdi ma ndin ko honto heɓuɗandi ɓaya heɓindi kadi ko honto financoynoɗa ndi allah landi toytoma ɗum mbuuɗu be mbuuɗu 5 centime goto ko honto heɓuɗamo ko honno heɓirɗamo ɓaya heɓimo kadi ko honto dépense uɗamo ko honno dépensirɗamo kadi no tawa e muɗum kadi wa an ilmihi gandal magal kadi maza amila bi ko honno gollitirnoɗa ngal ɗum no ngal landoyde kadi wa an umrihi gurnam maɗan kadi fop fima afna ene koye honnum ɗan feƴƴi wa an shababihi fima abla cukka yagal ma ngal kadi fewdo wonɗa suka ɗum no ngay koye honno yebunoɗa e muɗum ɗi piiji ɗo nayyi nde nde teppere no tawtoya ndeya teppere yawmal qiyama haray a jaabi kadi ɗo subhanahu wa taala ɗi laaɓi pos gandal magal ngal heɓino ko honno gollitirnoɗa ngal gurnam maɗan fof koye honno yeɓuɗaɗan o suuta kadi e nder gurnam maɗan o landuma wa an shababi cuka yagal magal fewno wonɗa suka kellal no woodi doole no woodi giggol no woodi jaahu no woodi teddugal hino woodi ɗiɗo fof hino woodi koye hoore honɗum woni ko yeɓuɗa ɗiɗo koye hoore fi allah ka koye fi woli foti o landoyoma noon fi probléme jawdi ndin jawdi ndin noon si ɗum ɗon ɓannama wa an malihi jawdi ma ndin ɗa fof landal ngal ko gotal gotal ɗo noon o landotoma ko honto ndi heeɓi allah walla ma hara fof ka heeɓi ɗon kaka dagi ɗum noon tun haray yulnarima haray a daɗirari fi ɗum o landoma kadi ko honto kadi ndi dépensa hiɗa wawa heɓude ka dagi dépensa ka harmi haray moƴƴari ɗa wawi heɓude ka harmi dépensa ka dagi haray moƴƴari ko be heɓo ka dagi dépense kadi ka dagi inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba allah ko laaɓuɗo pos o jaɓata kanko kadi si wona ko laaɓi kon kadi kala ko jilɓi ton kanko allah subhanahu wa taala haray haaju makko ala e muɗum waddawa'u thalithu ayuha sada kasratu qiyamu lleyl min ilaji lqulub kanu qalilan min alleyli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun hebbingol naafugol jemma lamma qadima annabi sallallahu alayhi wa sallam makka qala ayuha nnas atimu الطعام وأفسوا السلام وصلوا بالليل والناس قيام تدخلوا الجنة بالسلام نلاد صلى الله عليه وسلم أي بهوتي مدينة المنورة كوبي أدينو وسياد بيني كوبي توري كيون هبيري ساكي تقول سلمينانغو أفسوا السلام على من عرفت وعلى من لم تعرف فوتي هدا أندمو ما أندامو سو فوتي إنمو أخي السلام عليكم ورحمة الله نتوانو من علامات الساعة أن لا يسلم الإنسان إلا على من يعرفه نتوانو ما ندي دارنغال تسو كيدين yaay ha neɗɗo hannde kadi hara o hiwrota ko neɗɗo sina mo andi on so tawi sappo no jooɗi kanko yoɗo ɓe anndidiri mo hiwrade on noon feƴƴa wacca ɗo luttuɓen no tawa e mandeji dargal to soki ɗin ko ɗum fewndi fewno ɗo hannde hay se wattani hakkil ka nder juulirde ɗo ko hiwrodirte ko sabu gandiniral ngal ne laaɗi no mbay ɓe hewti madina ɓeyni wo sakite salminago wa atimu ta'am ñammine ñamete siɗa mari kadi ittu sadaka innama nutimukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura sa yi neɗɗo maapiɗo okkormo o ñaama sa yi neɗɗo holuɗo holtimmo sa yi neɗɗo ɓiliɗo a wawimo ɓiltude ɓiltumo ko ɗum ɗo woni man kana fi hajati akhi kana allahu fi hajati si tawi a woni e haaju musidɗo ma allah kadi wona e haaju ma an kadi ɓe maaki wa sallu billeyl mi torike on juule jemma wannasu niyam hara yimɓe ɓen fownoɗani tadkhulul jannata bisalam on naatoye aljanna wondude e kisiye hara ko aldawo e sondia ko ɗiɗo nelaɗo sallallah alih w sallam adi wasiyade ɓayɓe hewti madinatul munawwara sakite salminago ñammine ñamete imme jemma juulon amman huwa qanitun ana alleyl sajidan wa qa'ima yahzaru l akhira wala yarju rahmata rabbi ɓen immotoɓe jemma hara hiɓe juula hiɓe woɗɗito lelanɗe maɓɓe ka allah wiɗo wa kanu qalilan min alleyli ma yahjaun fanɗi ha fanti koɓe ɗanoto kon ko fanɗi o ko fanɗi ɓe heɓay seeɗa hay si tawi ko darɗe ɗiɗi badal isha ɓawo gueƴe ma hay si tawi ko darɗe ɗiɗi qabla salatil fajre ko adi julde subakane ayuha sada warabi'an min dawa'i alqulub aw min ilaji alqulub wattadarru inda sahra
والتضرع إلى الله سبحانه وتعالى عند السهرة، كما قال سبحانه وتعالى في سورة الزاريات بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وبالأسحار هم يستغفرون. الأسحار قبل صلاة الفجر بدقائق أو بساعات قليلة، التضرع إلى الله سبحانه وتعالى. haray toɓɓere nayaɓere nden ko ñawdata ɓernde bani adama on kon ko hebbingol juulugol immo jemma ado subaka on fewta Allah subhanahu wa ta'ala, wulla e makko, wullito e makko, hollamo haajuji maɗin, hollamo andeji maɗin, hollamo mapundeji maɗin, hollamo ko faalaɗa, hollamo ko huluɗa, hollama ko honnu woni ko falɗa fi janggo, ko honnu falɗa fi o adna. tentini ko fewndi fewdo ɗo ko ko fokkitani ɓiɓɓe meɗen ɗo. en toro Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni surowo, yo allahu suran en ɗum ɗo. wa akhiran ayyuha sada, min dawa'i aw min ilaji alqulubu almarida mujalasatu salihin. mujalasatu assalihin, toɓɓere jewaɓere nden ko ñawdata ɓernde ɗen ko jooɗo dagol e moƴƴuɓe ɓen, ko jooɗo dagol e moƴƴuɓe ɓen. ulli man tusahib aqullaka man ant. yeeto lanko an e hombo wondata, mi yeetotomaki sanko an woni hombo. neɗɗo wonduɗo e moƴƴuɓe ɓen no wawi wa neɗɗo yeeyowo parfen e neɗɗo wifayɗo biwɗi. no ɓe addirta misal ngal nan ko fiino faamira, naa fi aybingol wifayɓe ɓen, ko fi honnum joni oɗa haray himo wondi e lakkere. sabu ɗon haray noy en andu waɗugol metiye no tawa e golleji ɗi annabaɓen foppo waɗi e muɗum. annabi dawuda alayhissalam oɗo ko wonno ko bayillojo, kono nelaɗo ko addiri ɗum ɗo ko fiye waw famugol. wo sa wondi e neɗɗo yeeyo parfen ko piiji tati heɓata juuɗe makko, ko imma a soodi e juuɗe makko parfen on a wujitike, ma ɗum o udditi gokku o okkorima, ma ɗum si ɗiɗo ɗiɗi waɗari fof kono a heɓay bargol moƴƴol iwaygol e makko ara e maɗa. ɗum woni mujalasatu salihin. wo amma noon siko o wi fooɗa jooɗoduɗa naafi hino aña, naafi hino harmi few, wal iyas billah, ɗe mooli Allah e sifa ɗin ɗon. wo ko imma joni o sunni conci maɗin, ma ɗum imma joni pettun iwi to yani e conci maɗin, ma imma heewi bargol kanugol iwraygol ton, saabu lakkere nde wanomi lakkirano fewdo ɗo. kono si yeehi ha fewdo ɗo alamu hato jina e ɓen wifayɓe ɗo musidɓe julɓe tedduɓe. haray ibrahim al-Khawwas rahimahullahu ta'ala jamaa ilaju al-qulub fi hadhihi al-khamsatu al-ashya ukarriruha marratan ukhra. awalan qira'atu al-Qur'an al-karim bitadabbur, wa thaniyan wa khala'u al-batn min al-haram, wa thalithan qiyamu al-layl, rabi'an at-tadarru inna as-sahra, wa khamisan mujalasatu as-salihin. haray oɗo ceernojo ko wi ko ñawdirten haray ɓerɗe meɗen ɗen ko ɗi piiji ɗo jowi. hebbinen janngugol qur'an taskoɗen ko nde woni e wi'ude kon. ɗiɗi laɓɓinen ɓalli meɗen ɗin tentini reedu ndun e ñamugol ko harmi. tati hebbingol naafugol jemma ko fanɗi o, hay si tawi ko darɗe ɗiɗi ɓaawo geeƴe ma darɗe ɗiɗi aɗo subaka. nayi ko yen hebbu wullitagol e Allah fewta mo toromo aɗo subaka juuleede. jowi ko jooɗo dagol e moƴƴuɓe ɓen. ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsiku en ɗiɗo. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها السادة، فقبل أن أغادر هذا المنبر، منبر النبي صلى الله عليه وسلم، أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى ألا يفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وأمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما
برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين haray musidɓe julɓe tedduɓe ɓawon yettude allah lawol ɗiɗaɓol haray adomi tippade ka hoore mimbar ɗo mimbar nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam miɗo toro allah subhanahu wa taala kala toriɓe haajuji muɗum min fof yo allah huntanɓe haajuji maɓɓe ɗi nawnuɓe foppo yo allah ho dikkinɓe haray o sonja ko fokkiti e ɗe leyɗe ɗo fi ɓe ɓiɓɓe meɗen ko wawi en dandugo lunɗo wo ko allah subhanahu wa taala on taguɗo en andi fi meɗen kanko woni yiltidirayɗo ɓerɗe en toriki allah wata allah newnu ɗum ɗo wawa laatade hoore ɓiɓɓe julɓeɓe ya rabbal alamin en toriki allah subhanahu wa taala eɓɓuɓe yo allah on firtinɓe danda en bone ɗum ɗo ya rabbal alamin haray musidɓe julɓe tedduɓe buynotori duwa fi haajoji ɗi kontotako mo ɓe ko tori koye allah huntanmo haaju makko ko faala kon e moƴƴereji yo allah newnanmo laato mawɓe men fatiɓe yo allah yaafoɓe nawnuɓe yo allah dikkinɓe marɓe ɓe yo allah ɓeydanɓe ɓe jogaki ɓe yo allah okkorɓe marɓe kaydiji ɓe yo allah nafirɗi ɓe jogaki ɓe yo allah okkorɓe wonɓe hoore laayi sukaɓe meɗen ɓe yo allah lumbinɓe hoore jaam moƴƴe ya rabbal alamin أيها السادة قبل أن أغادر المنبر أود أن أذكر أيها السادة وأن أدعو إن شاء الله لجميع رواد هذا المسجد